Aus de pälzisch Weltgschicht, Hexebrenne vun Paul Münch. Des, was ich jetzt verzehle muss, des is ken Schwindel oder Stuss, beileibe nee. So wie ich's sah, so hot sich's wirklich zugedra. Die Sach war so: S is ugefähr e Sticker 5 Johrhundert her. Do hen uf emol alle Männer in alle Staate, alle Länner, vun Spanie bis no Russland hinne, ganz scheißlich aagfang zu spinne. Mit stiere Aache un Grimasse sin alle Mannsleit uf die Gasse un uf de Plätz erumgesprung un hen gekrisch un hen gesung: Hui, hui, ehr Mannsleit, passen acht uf eier Seel un Leiber. De Deiwel tanzt als in de Nacht mit eire Mäd un Weiber. Des Hexepack im eegne Haus, des liwwert eich em Satan aus un ehr gehn all kapores. O schlechtes Weiberchores. So hen die Mannsleit Dach un Nacht gekrählt, gekrisch un Krach gemacht. Die Sturmglock hot geleit wie wild un dozu hen se als gebrillt: Eich Hexebrut un Lumpezeich, eich geht's jetzt an de Grutze, mer broten un verbrennen eich, eich Luder, eich Nixnutze. Kä Schänheit hilft eich, kä Gestalt, ob blond, ob schwarz, ob jung, ob alt, mer schmeißen eich ins Feier, eich schlechte Ugeheier. So hen die Kerl alsfort gesung un schauerlich hot's als geklung. Des Weiberpack werd ausgerott mit Messer, Spieß un Zange. Verquetsche du mer's wie e Grott un wie die giftige Schlange. De Deiwel krallt sich in ehr Zepp un in ehr Zwiwwele uf de Kepp un schmeißt se in die Flamme, die Mäd un die Madamme. Ehr Leit, do merkt mer doch sofort an jedem Sätzche, jedem Wort, des do is närrisch, is verrickt, dollwiedig, bleed un herngepickt. En Wahnsinn is es, ugeheier. Ich leg mei Hand devor ins Feier un leischt en Eid druf, korz un knapp: Es gibt kä Hexe. Fertig ab. Ich war doch fascht in alle Länner un bin en prima Weiberkenner, bin sozusaa en Mann vum Fach, un wann ich die Behauptung mach, es gibt kä Hex, dann stimmt es a, Millione Herrschaftsdunnerschda. Wer trotzdem noch an Hexe glaabt, der is blemblem un hernverstaabt. Doch hen se domols massehaft die Weiber un die Mäd verhaft un hen se vor Gericht gestellt, verschlaa, gefoltert un gequält, gepeitscht, gepiesackt un gehetzt, gegiekst, gemattert un gepetzt un dann, ehr Leit, gell, du mer's schenke, s is schrecklich, norre dra se denke, wie do die Mädcher un Madamme hen brotzle misse in de Flamme. Ich weeß, ehr Leit, des heert sich a als wie en wieschte Schundroman. Un wann ich's net beweise kennt aus dicke, alte Aktebänd, ich selbscht deet saa, des is net wohr, so ebbes kummt bei uns net vor. Un doch is es wohr, s is nix ersunn, die Mannsleit domols hen gespunne, sunscht hätt doch so e Hexebrenne bei uns niemols passiere kenne. Doch Narrheit hie un Narrheit her, die Sach war scheißlich ordinär, war niederträchtig, schlecht un schäbig, mer Mannskerl sin blamiert uf ewig. Denn mer sin schuld, nix spricht uns frei vun seller Hexebrennerei. Drum sin's fer uns jetzt Ehresache, des Urecht widder gut zu mache. Un was ich als en rechter Mann fer mein Deel gut zu mache han, des werd bußfertig ausgeführt, wie sich's fer mich als Chrischt gebiert. Un drum hab ich mer vorgenomm, sobald ich zu de Mädcher kumm, dann du ich se wie Engel ehre un drick se lieb un hab se gern. So will ich büße in Geduld mei ehrlich Deel an seller Schuld.